M'busa John Chilembwe. Timadziwa kuti chaka china chilichonse pa 15 January dziko la Malawi limakhala ndi mwambo okumbukira umoyo wa malemu M'busa John Chilembwe. Mtsiku la lero tikhale tikumva mbiri yokhuza John Chilembwe. Mwina sagunde tikati John Chilembwe anabadwa chaka chanji. M'busa John Chilembwe chaka chimene anabadwa palibe chaka chokhazikika bwinobwino, koma kuti anabadwa pakati pa zaka za 1870 komanso 1871. Chotero kuti anthu amene amalemba mbiri mabuku osiyana-siyana history amatsamira chaka cha 1870 komanso 1871. Nde mwina kunena kwake tikuzana kuti ndi munthu amene anabadwa mchaka cha 1870 komanso 1871. Pakati kati pamenepa ndi chaka chimene M'busa Reverend John Chilembwe anabadwa. John Chilembwe timakondwerera chaka ndi chaka mboma la Chitazulu. Kodi anabadwira kuti amene? Malingana ndi zolemba zosiyana-siyana zimene olemba mabuku komanso ainu ake amene ali ku Chitazulu amene ali connected kwambiri ndi John Chilembwe. Amanena kuti Chilembwe yu anabadwa pa mudzi wina umene umachedwa kuti Sangano. Ku Chitazulu kukhala komweko isi tikukamba za kutsangano ku Nchewi yayi, koma tukamba za malo ochedwa Sangano kumeneko ndi ku Chitazulu komweko mchaka chime cha 1871. Bambo ake komanso mayi ake abambo ake adali akaundama, ndipo amayi ake adali nzimayi wotchedwa kuti Nyangu. Koma kuti ukwati wa anthu awiri umenewo kuti uchitike kutengera ndi mmene olemba mbiri akhala kufotokoza. Anthu awiri kutanthauza kuti makolo a John Chilembwe. A John Chilembwe. Bambo kukhala kaundama, mayi ndo kukhala Nyangu. Malingana ndi kafukufuku wina amene akupezeka akuonetsa kunena kuti mtundu bambo ake adali amtundu wa Chiyawo. Pamene mayi ake adali amtundu wa Chimang'anja. Ndiye chimene chimachitika nchiona kuti zaka zimenezo kumachitika malonda au ukapolo. Ndiye chimene chidachitika nchiona kuti mtundu wa Amang'anja ndi umene umazunzika kwambiri ndi nkhani zokhudza za ukapolo. Mwanjira ina mtundu wa Yawo kwafuna kuti upeze akapolo umakonda kwapezerera kwambiri mtundu wa Amang'anja. Nthawi imeneyi pamakhala kuzunzana pakati pa mitundu. Makamaka mtundu wa Ayawo umene umakonda kuwazunza kwambiri pachifukwa chona kuti Amang'anjawo unali mtundu ofatsa. Mwanjira ina unali mtundu umene sumakonda za ndewu kamene kuti za nkhondo. Nde pamene awa Ayawowa adali anthu okonda kukweza akapolo kumakagulitsa kwa ma Arabs ndi zina zoterozo. Nde kukumana kwa anthu awiri amenewa kudapezeka kuna kuti mu nthawi imene Ayawo adadzagwira amodzi mwa anthu Amang'anja, ndipo mmodzi mwa anthu ogwidwawo adali Nyangu amene adali mayi yake a John Chilembwe. Koma izi tikukamba kuti John Chilembwe asanabadwe komanso ukwati wa pakati pa mayi yake ndi bambo ake usanachitike. Ndiye atagwidwa mayiwa kudapezeka kunena kuti bambo ake a John Chilembwe atamuona Nyangu adaona kuti uyuyu ndi mzimayi wabwino. Ndiye zimatheka nthawi imeneyo kuti ukakhala kunena kuti uli ndi chidwi ndi mmodzi mwa anthu ogwidwa ku ukapolo umatha kumuleretsa kuti ayi uyu tamusiyani, uyu ndi msunga ndine. Ndiye chimene adapanga bambo ake a John Chilembwe idali nkhani yonena kuti adanena kuti yayi mayiyu tamusiyani, kusonyeza kuti sadafunenso kuti akhale ngati kapolo. Mwina kwa anzathu amene akuonera komanso kumvera program ya mbiri pano pa wireless komanso kani mawamzati, ndimafuna ndidziwe kuti kodi munena kuti anthu amtundu wa Chiyawo amatenga anthu amtundu wa Chimang'anja amene adali ofasa ndi kumakawapititsa ku ukapolo, kunali kuti ankawachotsa kupititsa kuti? Kumene amapita nawo adali madera osiyana-siyana, koma kwambiri chimene chimachitika nthawi imene nkuti kumalayi kuno kumabwera mitundu yosiyana-siyana imene imadzagula akapolo. Koma mtundu umene udapita patsogolo ndi nkhani yogula akapolo
anali ma Arabs kamene kuti ma Swahili Arabs amene amachokera ku East Africa tikukamba ngati za ku Tanzania ndi maiko ena ndiye iwowa amati akabwera kuno akagwira akapolo amalowera nawo ku East Africa kumeneko ndipo malo amene ambiri amakonda kutengedwa adali malo otchuka kwambiri amene amachida kuti ku Zanzibar kumene koko ndi kumene kudali msika waukulu ogula akapolo ndiye kuti anthu aja amati akatengedwa kuno amagwiritsa ntchito sitima zapamadzi chifukwa nthawi tikukamba kuti kulibe ngakhale ndege ngakhale galimoto ndiye kuti njira yokhayo yamayendedwe timagwiritsa ntchito sitima zapamadzi ndiye kuti akatenga kuno ngati angatenge kuchiradzuluku ndiye kuti amasakasaka kumene mwina akadzera mu mtsinje wa Shire ndi ukatulukira mu Zambezi uyo nkumapita ku East Africa. Ndiye takamba kuti John Chilembwe supano wabadwa tinene kuti anabadwa ndi kutchulidwa dzina loti John Chilembwe kapena linalipo dzina lina malingana ndi mabuku. John Chilembwe amene amabadwa mu chaka cha 1871 nkuti gulu loyambirira la missionaries litafika kuno ku Malawi chifukwa gulu loyambirira la missionaries linafika kuno ku Malawi mu chaka cha 1861 ndipo amene wa alali a Universities Mission to Central Africa kapena kuti UMCA nde iwowa atafika ku Malawi kuno adayamba afikira ku Chikwawa koma chifoti kumalo sadali abwino adasamuka ku Chikwawa kuja ndi kukakhazika ku Chiladzulu sonza kuti kukhazika kwawo kudapangitsa kuti ntchito yofuna kufalitsa uthenga wa Mulungu ifalikire ku Chiladzulu kuja ndiye kumene kuja tsopano ndi kumene kudapangitsa kuti ukubadwa kwa John Chilembwe ndi kumene kudapangitsa kunena kuti aone kuti mwana yo atabadwa dzina limene adapereka silidali loti John dzina lake limene adampatsa lidali loti Nkolongo chifukwa anthu achikuda amakhulupirira kuti adzipereka mayina ogwirizana ndi pachikuda pathu ndi dzina lakuti Nkolongo litaperekedwa komanso kuphatikiza ndi kubwera kwa missionaries uku chifukwa makolo ake adalowa Chikhristu ndi pamene kudachitika kuti dzina lija lidadzasinthidwa malo moti likhale Nkolongo adadzapatsidwa dzina lakuti John. Ndimati ndimvesese amalawi amene akuonera program yambiri komanso kumvera program yambiri pano pa wireless komanso kanema wa mzati ndimafuna ndidziwe kuti nthawi imene dziko la Malawi linali likutchulidwa kuti dzina lanji nanga nkatsogolera ni ndani mu zaka zimene John Chilembwe anabadwa mu 1870 kumafika 1871 komanso mazafika mzaka za ma 1900 nkuti kumalawi kuno makamaka kuyambira mzaka za ma 1900 kumalawi kuno nkuti tili pansi pa ulamuliro wa ma British kamena kuti amata atsamunda chichewa china chongokhala ngati chongogwirizira ndiye atsamundawa adabwera kuno kamena kuti adalitenga dziko lino mchaka cha 1891 kusonza kuti kuyambira mchaka cha 1891 nkuti Nyasaland ali pansi pa ulamuliro wa atsamunda mmene muso nkuti John Chilembwe atabadwa komanso ali mnyamata ndithu wa msinkhu wake famotatu muone kuyambira mchaka cha 1871 kufika 1891 nkuti adali mnyamata wa msinkhu wake ndithu. Mupitirira kuonera komanso kumvera kanema wa mzati ndi wireless ya mzati mu program imeneyi ya mbiri. Ine langa dzina ndi Evans Matola ndikucheza ndi Sir John Gunde amene ndi historian kapena kuti amasunga mbiri adaphunzira ndithu maphunziro okhuza kusunga mbiri. Tikukambirana nkhani yokhuza mbiri ya John Chilembwe. Timadziwa kuti chaka ndi chaka pa 15 January timakumbukira umoyo wa mbusa John Chilembwe. Tipitirire asa John Gunde. John Chilembwe ndithu wabadwa ndikanyamata ndithu kasinthidwa dzina ndikupasidwa John alwa Chikhristu mpingo umene amapemphera ndimati ndimvesese kuti kodi nthawi imeneyi umoyo wa sukulu unaenda motani wa John mu nthawi imene amafika a UMCA kuchiradzulu chifukwa chimene chimachitika nthawi imene nkuti ma missionaries amakonda kupanga zinthu zitatu akafika pamalo chinthu choyamba amamanga church ndipo chinthu chachiwiri amaganizirapo ngati pamalopo akhoza kumangapo chipatala ndipo chinthu chachitatu idali nkhani yokhazikitsa skulu nde chifukwa cha mavuto amene a UMCA ankakumana nawo ku Chiladzulu adaganiza zoti achoke ndipo adachokadi zimenezi zidadzapereka danga kwa ma Scottish missionaries
mtundu wina wa mamissionaries umene ni mamissionaries ena tsopano. Tikamakamba za ma Scottish missionaries ndi amene nthawi zinaso amatchedwa kuti Blantyre missionaries. Yes. Kapena kuti tikafika tsiku la lero lino timakamba za mpingo wa CCP umene lero timatchedwa kuti pa HHI. Nde iwo atafika ku mdera la Kapeni chakunyambadwe kumene lero kutchedwa kuti ku HHI. Adaganiza zoti atsegule branch ina ku madera osiyanasiyana. Ndipo mbali imodzi ya dera kumene adakatsegula branch imene idali pansi pa ma Scottish missionaries adakaitsegula ku Chiradzulu mmudzi mmene mmapezeka John Chilembwe wasangano. Ndiye kumeneko chimene adachita chidali chonena kuti John Chilembwe adayamba kulembetsa sukulu uyi imene yoyo, koma vuto lidalipo dali lonena kuti sukulu zimene ma missionaries ankapereka koyambirira sidali sukulu zokwanira bwino iyayi. Okay. Chimene amaphunzitsa kwambiri imangokhala nkhani yongoti munthu angodziwa kulemba ndi kuwerenga. Koma kuti munthu akhoza kupita patsogolo ngati mene zikhalira masiku ano kuti zakhala dokutala iya zimenezo zakhala mphunzitsi zimenezo munthu wachikuda mpata umene kuda alibe. Chimene amafuna Angerezi kapena ma missionaries awo nchoti munthu angodziwa kulemba ndi kuwerenga. Nde John Chilembwe adayamba maphunziro ake kuchira dzulu konko. Idali sukulu yaying'ono ndithu. Koma chifukwa choti John Chilembwe adali ndi mtima woti afuna aphunzire. Zidampangitsa kunena kuti achoke kuchira dzulu kuja abwere kuno ku Blantyre. Fo kunoko ndi kumene kumaonetsa kunena kuti kumapezeka maphunziro okwanirako pang'ono. Sitingati okwanira kwambiri fo adali maphunziro ochepa. Ndiye kuchoka kwake kwa kuchira dzulu adadzabwera kuno ku Blantyre, ndipo kumene John Chilembwe ankakhalira kudali ku Chilomoni. Ndi kumene iyeyo amaphunzira. Ndiye kuti amachoka ku Chilomoni kumabwera kumene kudali ma Scottish missionaries kapena ma Blantyre missionaries ndi kumadzaphunzira kumeneko. Ndiye amataka maphunzira choncho mwamwayi mchaka cha 1892 yes kunadzabwera missionary wina amene sadali pansi pa ma Scottish missionaries kapena UMCA. Iyeyu adali missionary amene zochitika zake zidali zosiyana ndi imene amapangira ma missionaries ena. Vuto limene lidali ndi ma missionaries lidali lokonda kupondereza anthu achikuda. Okay. Anthu achikuda utanthauza kuti Amalawi enieni Manyasalande enieni amaponderezedwa. Kuponderezedwa kumabwera motani? Ngakhale kuti ma missionaries amapereka mpata ona kuti anthu achikuda akhoza kumaphunzira sukulu. Koma vuto lidali lonena kuti ngakhale munthu wachikuda ataphunzira samapatsidwa mpata okwanira bwinobwino kuti akhoza kutumikira. Mwanjira ina malo ngati amene ndatchulawa pa ma Scottish missionaries amene adakhazika kuno ku Blantyre, komanso kudali ma Scottish missionaries ena amene adakhazika ku Kondowe kumene timati Livingstonia. Onsewa adali ndi vuto lofanana. Okay. Vuto lake lidali lonena kuti ukakhala kuti ndiwe munthu wachikuda waphunzira sukulu, nde ukaphunzira sukuluyo mwina wafika ponena kuti mwina wamaliza maphunziro ako a primary school ndi wapanga kasukulu kuti nawenso ufuna ukhale mbusa. Ma Scottish missionaries samalola kuti munthu wachikuda akhoza kupatsidwa udindo ngati mbusa odzozedwa kumatumikira mpingo ngakhale kuti iweyo waphunzira chotani. Mwanjira ina anabweretsa chikhirisitu koma samalola kuti anthu aku Malawi Manyasalandi ayambe kulalikira. Zimenezo ndi samalola. Chabwe ndimati ndimvesese sopano kuti John wabwera kuchoka ku Chiradzulu kubwera ku Blantyre. Tinene kuti nthawi imeneyi anapeza mwayi wina uliwonse ochoka ku Malawi kuchoka ku Nyasaland kupita dziko lina nanga anapita ndani ngati panali mwayi otero? Kutereko mmene ndimafotokozera kuti kunadzabwera missionary wina. Yes. Kubwera kwa munthu ameneyi ndi kumene kudathandiza kwambiri kuti John Chilembwe apeze mpata opita ku America. Koma ndimafuna ndimveketse pamene popo kuti amene akutiona ndi amene akutimvera animvetsetse kuti nkhani tikuyenda nayo. Masulani kuti tithe kumvesesa kuti John anachoka bwanji ku Nyasaland kupita ku America. Ndinafotokoza kuti John Chilembwe amakhalira ku Chilomoni. Chabwino. Mmene amapanga maphunziro ake pa Blantyre missionaries. Kubwera tsopano kwa missionary uju amene dzina lake lidali Joseph Booth. Okay. Amene yuyu zochitika zake zidali zosemphana kapena zosiyana ndi mmene ma missionaries ena
amaperekera treatment kwa anthu achikuda chifukwa Joseph Booth amakonda kwambiri kuthandiza anthu achikuda amene anali ndi chidwi chofuna kuphunzira. Okay. Komanso ankatsutsana kwambiri ndi zimene ma Scottish missionaries ankanena zonena kuti anthu achikuda asamakhale ndi mpata onena kuti akhoza kutumikira mu mpingo atakhala kuti ngati munthuyo wapanga maphunziro azaubusa. Ndiye kudapezeka kunena kuti Joseph Booth atamuona John Chilembwe adachita naye chidwi kwambiri ndipo pamene tsopano John Chilembwe akanakutikamene kuti Joseph Booth adadzamutenga John Chilembwe kumakhala naye mnyumba mwake ndipo adamlemba ntchito ngati mnyamata wa nyumba mwanjira ina ngati wa ntchito wa nyumbamo. Kodi pa nthawi imene John anasanakwatira Aida? Nthawi imeneyi kukwatira mbiri yawo imene amafika kuno nkuti asanakwatire. Koma kuti atamaliza maphunziro ake atabwerera kwawo ndimene adakapeza banja. Chabwino akugwira ntchito ya nyumba. Mene John Chilembwe amagwira ntchito nyumba ngati house boy. Masiku timati house boy. John Chilembwe ankakopeka kwambiri ndi zimene Joseph Booth ankaphunzitsa. Makamaka pa nkhani yonena kuti anthu achikuda adzipatsidwa mphamvu ngati ali ndi zoyenerera kuti akhoza kutumikira mu mpingo kukhala ngati abusa. Ndi zimenezi John Chilembwe zidamuchititsa chidwi kwambiri ndipo adaona kuti ngati kuli mzungu amene ndikhoza kukhala naye phati kuti akhoza kundithandiza ndi ameneyo. Kodi nthawi imeneyi chimene anthu amaphunzitsidwa kwambiri chinali cha Chikhristu basi? Chikhristu chidalipo. Kusukulu konso kudali maphunziro ena chifukwa ngati history ndimene imalimbikitsidwa kwambiri makamaka ma missionary schools. Komanso kudali phunziro ngati arithmetic imene timati mathematics pa. Adalipo maphunziro ena komanso ntchito ukakhala kuti wamaliza ntchito maphunziro ngati amenewo mu anthu achikuda amapatsidwa mwayi chifukwa ntchito zimene zimakonda kupezeka zidali magulu okwana ngapo. Ntchito yoyambirira imene munthu wachikuda amatha kuloledwa idali ntchito yoti munthu akhoza kukhala mphunzitsi zimene zamalola. Komanso mwina munthu wachikuda ukaphunzira umatha kulembedwa ngati kalaliki wa pamalo pa kampani kapena ngati pa church. Zimene zizi ndi zimene ntchito zimene anthu achikuda amapeza mwayi otakhoza kugwira ntchito. Koma nkhani ya ubusa iyi ndimene imaonetsa kuti imeneyi ndi amalimbalimba. Chifukwa nde nyumba mmenemu anakhalamo nthawi itali bwanji kuti achoka azipita ku America? Nyumba mmenemu adakhalamo zaka pafupifupi zokwana 7. Tine kuti zaka zisanu titero chifukwa kuchoka mu chaka cha 1892 imene Joseph Booth adabwera kuno imenenso adakumana ndi John Chilembwe imene John Chilembwe adayamba kugwira ntchito mwa Joseph Booth ngati wa ntchito padangotenga zaka zisanu zokha kufika mu chaka cha 1897 chimene Joseph Booth adaganiza kuti antenge John Chilembwe apite naye ku America. Tsopano umenewu udali ulendo oyambirira wa John Chilembwe kuchoka mdziko muno kupita ku America. Koma ulendo onsewu adamuthandiza kwambiri adali Joseph Booth. Wafika ku America tinene kuti kumeneku anakayamba maphunziro anji? Chimene Joseph Booth adamutengera John Chilembwe kapena kuti maphunziro amene adakapeza kumeneko adali maphunziro a theology. Aubusa titero. Ndiye adamutenga John Chilembwe yu atapita naye ku America. Adapita naye mu mzinda wa Virginia. Kumene kudali sukulu ina imene imaphunzitsa za ubusa. Ndipo sukuluyo imatchedwa kuti Virginia Theological Seminary. Ndimene John Chilembwe adakalembetsa. Koma kuti John Chilembwe atakumana ndi atatengana ndi Joseph Booth ali kumeneko anthu aja adadzasiyana. Kusiyana uku sikuti kunabwera ifonera kuti ayambana iyayi. Koma kuti Joseph Booth atafika ku America uku adamutenga John Chilembwe ndikupita naye kwa mzungu wina amene adali Louis Gordon amene adali ngati mmodzi mwa akuluakulu university imene ndayitchula ija ya Virginia Theological Seminary College. Ndi adamusiya kumeneko. Ndi kudali ngati kuti munthu wangu nthandizira kuti akangopeza nawo mwayi wa sukulu. Kusonza kuti mu chaka cha 1899 Joseph Booth adadzabwerera kuno. Mmene Joseph Booth amabwera kuno mu chaka cha 1899 nkuti John Chilembwe ali ku America konko. Ndi kuti china chilichonse chimene John Chilembwe amapanga nkhani zokhudza sukulu amamuthandiza kwambiri
adali amenewa Virginia Theological Seminary mothandiza ndi anthu ena ngati china Louis Gordon ndi amene adamuthandiza kwambiri pa nthawi imeneyi ku Nyasaland kubwerera kumodzi. Tinene kuti usamunda uja ukupitirirabe ukapolo uja anthu akutengana kumaka kutenga ukagulitsa kutenga umaka zinali zopitirira. Chimene chidasika nthawi imeneyi idali nkhani yokhudza ukapolo. Koma chimene chidatsalira ndi utsamunda. Zinthu ziwiri zinzosiyana. Mmene tikukamba za ukapolo ndi kuti amapanga zimene zozo ndi ngati ma Arabs amene amabwera kuno kumagwirizana ndi mitundu ina ngati ayawo kumagulitsa akapolo. Koma tsopano kubwera kwa boma la Chittagani kapena kuti boma la ma British kuno ku Nyasaland mchaka cha 1891 zimene zija ndi zimene zidapangitsa kuti malonda a ukapolo athirepompo. Chifukwa chimene ma British atapanga colonize Nyasaland idali nkhani yonena kuti afuna athane ndi malonda a ukapolo. Ndipo malonda a ukapolo idatheratu. Koma tsopano chimene chidatsalira ndi ulamuliro wa tsankho komanso ulamuliro wopondereza umene ma British adaukhazikitsa mdziko muno. John Chilembwe ali mdziko la America ku college ina yake ya ubusa yochedwa Virginia. Kumeneko akuthandizidwa ndi Louis kuti apitirire ndi maphunziro ake a ubusa. Mupitirira kuonera komanso kumvera wireless ndikanema wa mzati mu program imeneyi yambiri. Ine langa dzina ndi Evans Matola ndipo ndili ndi historian kapena kuti osunga mbiri amene anachita maphunziro osunga mbiri sa John Gunde. Tikulandireni mu chigawo china. Tathokoza ko basi. Mwina ali akupitirira maphunziro ake John Chilembwe ku dziko la America. Maphunziro awo chinachititsa nchani kuti achokeko? Ukotena kuti chimene Joseph Booth adamutengera idali nkhani yonena kuti akapange maphunziro. Ndipo maphunziro wa adali oti amene akutenga zaka zokwana zitatu. Kusonza kuti tikachoka mchaka cha 1897 tikudzathira mchaka cha 1900. Yes. Koma mu chaka cha 1899 ndi chaka chimene John Chilembwe pa Chingerezi timati kumpanga ordain kamena kuti kumudzodza. Anadzozedwa kuti dziko la America. Ndipo mu chaka cha 1900 ndi chaka chimene tsopano John Chilembwe adachoka ku America kumabwera kuno ku Malawi. Ndiye kwa John Chilembwe kuchoka mdziko la USA kubwera kuno ku Malawi adalandira support yokwanira kwa basi. Chifukwa chimene chimachitika nchonena kuti Virginia Theological College atamuphunzitsa John Chilembwe adalandira support kwambiri ndi Baptist National Convention. Tikamakamba za Baptist National Convention kadali kaguluka ma Negroes kapena kuti kadali kaguluka anthu achikuda aku America konko. Ma Black Americans. Amene nawonso adatopa ndi nkhani zo kuponderezedwa kwa anthu achikuda. Chifukwa nkhani yonena kuti anthu achikuda akuponderezedwa sikuti imachitika kuno ku Nyasaland kokha kapena si imachitika kuno ku Africa kokha. Ngakhalenso ku America konko kudali vuto lona kuti anthu amene anali achikuda pamachitidwa kamena kuti amasankhidwa kapena kuti amaponderezedwa mu njira zambiri. Ndi chifukwa chake mzaka za 1950s nzaka za 1960s ku America konko kunkabwera anthu ngati achina Malcolm X komanso kunakamba nkhani ngati zokhudza za china Marcus Garvey komanso kuda anthu ena ngati achina Martin Luther King Jr. Anthu amene ankamenyera ufulu wa anthu achikuda. Sonza kuti kumene kokonso vuto lona kuti anthu achikuda akusalidwa linkachitikaso. Ndiye 1900 wapatsidwa support kwambiri ndi Baptist. Ndi Baptist National Convention. Akuchoka kumeneko akubwera ku Malawi. Bwera kuno. Amenewo ndi amene pobwera kuno John Chilembwe adamupatsa ndalama. Zoti mene akubwera kuno akhale ngati kuti akuona potani poyambira ni ntchito yake iyi ya ubusa imene afuna adzayambe. Komanso adadza mbwera limodzi ndi azibambo awiri ochokera ku America konko amene adanena kuti anthu amene wawa ndi amene angamuthandize John Chilembwe kugwira ntchito ya Mulungu. Ndiye kuti kubwera kuno ku Malawi adafika mchaka cha 1900 ndipo adabwerera kwawo ku Chiradzulu. Timaonera sewero, timamvera sewero loti akuti akwatire Aida panapezeka ngati kuti arranged marriage. Nthawi imene asanakwatire nkhani zimene zimayikidwa mu sewero la John Chilembwe zina
it's a real history. Okay. Koma zina zimayikidwa ncholinga choti nkhaniyo itani kodi ingokomeza chabwino ndi kukwatira koma nkhani yoti John Chilembe wakwatira adakwatira di atabwera ngati banja koma mwina zina zimene zimayikidwa mu serozo ndi zimene zimangoyikidwa kuti sero likhathamire despite kuti it's a real history. Ndi mabuku amatinji kuti pa nkhani ya banja la John Chilembe nkhani ya yoyo ndi kuti tikhala ngati tipita somwe mpira chifukwa chonena kuti pali ma version nkhani ya John Chilembe pali ma version osiyana ndipo ma version ena ndi abodza umbonoke palibe ndipo ma version ena halfway maumboni alipo. Okay. Komanso tithokoze panopo chifuna kuti pali mabungo osiyana anthu osiyana amene tikuyesetsa mwina kufukula kuti kweni John Chilembe pada adali uti chifukwa pamene atsogoleri pamene padavuta kwambiri nkhani ya John Chilembe uprising ya John Chilembe imetifikako kumeneko idachitika mchaka cha 1915 dziko la Nyasaland lidalandira ufulu odzilamulira mchaka cha 1964. Yes. Nde mutati muone time frame imeneyi yocheka 1915 kudzafika 1964 sipatali tumene ndi pafupi chifukwa mwina ndi zaka zochepa kwambiri mwina about 30 something years. Now mmene timafika mu 1964 ngati dziko tinali oti timafuna kuti tidzisunga mbiri za anthu amene ali ofunikira mdziko muno lero sibwezi tikumakokana nkhani ya John Chilembe chimene ndikulankhula izi chifukwa kuti kuchoka 1915 uzafika 1964 anthu ambiri amene adamuona John Chilembe anthu amene ena adacheza ndi John Chilembe anthu amene amadziwa information ya John Chilembe adalali chani ali moyo pofika 1964. Yes. Koma kuti kwathu kuno timakhala ndi vuto mwina ndale zathu mene timazichitira timayesa kuti tiwike phazi pa mbiri ya munthu wina wake amene tikuona kuti munthu uyu mbiri yake ikhoza kufufuta mbiri ya ine. So nde pamene pa nkhani ndiyoti wabwerako kwa America afuna akwatire anangofikira kukwatira adakwatira. Okay. Okay. Aida amene akufunda ndi mafotokozo ona kuti nkhani Aida there are different versions chifukwa the others they do believe kuti Aida was not a Malawian, Aida was an American. You see that is why kwambiri sitifuna kuti tikazikire pamene chifukwa pali zambiri zimene zimakambidwa zokhudza za Aida. Ndimene modu program ya mbiri popano pa kanema wa Evans Matola ndikucheza ndi Sir John Gunda amene ndi historian koma ndikaiona nthawi ndiye ikuoneka ngati kuti bwanji pamenepa pamene akunena kuti mukuti ena amati anali mzungu amatero komano ma version ena Malawi ndithu tiyimire pamenepo bwanji tathokoza kwambiri kufikiranso sabata ya mmawa pamene tidzatengere pamenepa msabata ino tikhale tikupitirira ndi kumva mbiri ya malemu Mbusa John Chilembe ndiye monga ndinanenera sabata yatha ija tinali ndi Sir John Gunde amene ndi historian msabata inonso atikumera mtima kuti tikhalire limodzi osayiwala pamakina pali John Somera komanso Akim Malindi ndikulandireni ndithu mu program mu sabata yachiwiri Sir John Gunde. Sabata yatha tidakanga tatsegulira bwaloli komanso ndikhupe kuti akhala kuti mene achitira zinganizo zina ndikhupe kuti pamene kukhala pakhale titidule tepi timakanga tikupanga launch ndiye ya mene mudakonzera kuti zikhale momwe koma ino ndi sabata yachiwiri tidalongosola zambiri nkhani yokhudza John kubadwa kwake kumaphunziro ake komanso amene apita ku America ndiye tidalekezera wabwera apa afuna kuti nkhanizi zidayenda motani nkhanizi afuna akwatire Aida koma munanena kuti mabuku ena amaonesa kuti Aida sanali Malawi mabuku ena amaonesa kuti anali Malawi zinakhala bwanji kuti akwatire John Chilembe? Okay, nkhani yokhudza tisagwiritse ntchito kuti mabuku iyayi chifukwa nkhani ya John Chilembe ili pawiri. Okay. Pali imene timati ma oral sayings zimene anthu amangolankhula ndi zimene wanamva ndi zimene anaona komanso we have some published books zimene amafotokoza koma kuti nkhani ya Aida tikaliona dzina ili
ngakhale kuti likhoza kukhala la munthu wachikuda komanso likhoza kukhala la mzungu. Koma mwina chimene tingagwire nchonena kuti Aida nkutheka kuti adali munthu wachikuda. Chifukwa malingana ndi zolembera zotsimikizika zapeza kuna kuti ngakhale kuti John Chilembwe adaphedwa mchaka cha 1915 titero, Aida adamwalira mchaka cha 1915. Chifukwa ena mwa anthu amene who are very close ndi John Chilembwe alipo. Chifukwa mukati mupite ku PIM uku ngakhale mwana amene adali wa John Chilembwe amene dzina lake linali Charles, mwana ameneyo anayikidwa pompaja. Ndi mwina nkhani ya banja iyi tikhoza kunena kuti Aida adali munthu wachikuda amene John Chilembwe adamukwatira. Mwina zonena kuti adali mzungu izo mwina umaumboni wake sakuoneka kuti ndi ati. Chifukwa mmene tafotokozera kuti nkhani za John Chilembwe zimakhala ndi ma version osiyana-siyana, zimangofuna kuna kuti kodi tisankhe kodi zimene zikuoneka kuti zili ndi mutu omveka bwino ndi ziti. Ndiye John Chilembwe atakwatira kamena kuti atabwera kuno ndi pamene adadzayamba ntchito yake ya ulalikichi. Pali chinthu chimodzi chimene ndimasirira ndi kumuthokoza John Chilembwe ndi nkhani yonena kuti akusiyana kwambiri ndi mmene amachitira abusa ena, ndati abusa ena mmene amapangira masiku ano. Ndimvesese kuti sewero limene anthu amaonera makamaka pa 15 January chaka china chilichonse, amalume anatengana kukakumana kuti aitaonatu msikana pamuzi pano, kunyumbako kulita mbala wamukonda, zinachitika choncho. Izozo tu ndizongoyerekeza ndi mmene pamwamba wachi Malawi timakhalira. Potengeranso kuti John Chilembwe adali munthu oti mtsogoleri wa mpingo, zimene sakanangokwatira opanda dongosolo ili. Ndiye chifukwa kuti zonse zimene zimachitika mu sewero ndi zimene amangoyerekeza kuti pa Malawi zikuyena kutani kuchitika. Anangoziyika kuti potengera kuti ndikhulupira kuti sikuti sizinachitike, sindikunena kuti sizinachitika pamene zinachitika, koma ndi zinthu zoona kuti pa Malawi ngati munthu mtsogoleri wa mpingo pofuna kukwatira umafuna ukhale ndi chitsanzo chabwino. Kuti azidayikira muselo munthu. Chinali chaka chanji chimene anakwatira? Chaka cha ukwaticho sichidziwe kuti chaka chake kwenikweni ndi chiti. Koma we just know kuti Aida was a wife to John Chilembwe, ndipo ndi amene anakwatira nacho. Chifukwa mbiri ina iliyonse mukamafukula mbiri mumakhala ndi target chimene ine mukufuna. Na tikamapanga study mbiri ya John Chilembwe, focus yathu imakhala pa John Chilembwe ndi ma characters ena amene anatenga nawo mbali mu nkhani imeneyoyo. Ndithu chomwe ndimvesese kuti chinachititsa ndi chani kuti John Chilembwe anene kuti ayi kwakwana ifenso tikhoza kuzilamulira, zinakhala bwanji? Pali zinthu zambiri zimene zimachitika mdziko muno zimene John Chilembwe zimaonetsa kuti zidamukwana. Mmene John Chilembwe amabwera kuno mu 1900 adali samaganizira kuti zinthu pofika mu chaka cha 1915 zifika pamene zidafika paja. Chifukwa zinazo yekha amayesa kupanga pa yekha, mwina kumakambirana ndi boma pogwiritsa ntchito kulemba makalata, komanso mwina ngati mtsogoleri wa mpingo amayesa njira zina pogwiritsa ntchito kuti adzikambirana ndi aboma kuti anthu aboma adziwe kuti zina zimene akupanga sizikukhudzana ndi anthu achikuda. Koma kuti mwina pali tisanafika kumeneko ndimafuna ndipamveketse pena ponena kuti mmene John Chilembwe anabwera kuno ndinanena kuti anabwera ndi ndalama. Ndalama zimene zidabwera ndi John Chilembwe ndi zimene adazigwiritsa ntchito pogula malo, ndipo malowo adali pakatikati pa 90 ndi 100 acres. Malo amene adagulidwawo ntchito yake dali cha izi ndikufotokoza kuti ndifuna ndilumikizane ndi funso lanu mwandifunsa kuti kodi chimene chidavuta John Chilembwe ndi azungu ndi chiti. Nkona ndifuna ndiyambe ndafotokoza kuti mmene adagula chimene chidampangitsa kuti John Chilembwe agule malo 100 acres idali nkhani yonena kuti anthu ambiri achikuda kuno ku Nyasaland makamaka modera la Shire Highlands. Mmene tukamba za dera la Shire Highlands tukamba za dera lonse la Chiladzulu kumalowa ku Tcholo ku Phalombe Mulanje. Dera lonse limachedwa kuti Shire Highlands. Anthu ambiri kumeneko adalibe malo. Ndipo si dera lokhalo yayi. Malawi muno anthu ambiri adalibe malo chifukwa malo ambiri
anali oti atengedwa ndi ena adatenga ndi ma missionaries, malo ena adatenga ndi ma white settlers, ndipo malo ena adatenga ndi aboma. Okay. Ndi zimenezi zinapangitsa kuti anthu ambiri achikuda akhale opanda malo. Okay. Ndi chimene chinampangitsa kuti John Chilembwe agule 90 to 100 acres zimene ndikuitchula iyi idali nkhani yonena kuti anthu achikuda adzikagwira ntchito m'mafamu m'menemo. Okay. Kugwira ntchito uku osakhala kuti John Chilembwe adzalipira iyayi, koma kuti anthu aja adzikalima ndi kumapeza chakudya cha tsiku ndi tsiku. Anagula kuti malo adagula kuMbombwe. Meti kati kuMbombwe ndi kumalo kumenelera kuli PIM dela lonse le kumene koko ndi kumene adagula malo amene kochedwa kuMbombwe, ndipo adali malo okula motero. Ndi mukhoza kuona kuti 90 to 100 acres ndi malo akulu. Ndikugula munthu ndalama za mthumba mwake mchonga choti anthu adzilimamo. Okay. Chifukwa chena kuti chinthu choyambirira anthu ambiri achikuda adalibe malo. Kusonyeza kuti chimene chidayamba kumunyasa John Chilembwe idali nkhani ina kuti malo ambiri ali m'manja mwa Angerezi. Komanso padali nkhani imene inavuta kwambiri kuti kuchiladzulu komweko kuli dera lotchedwa Magomero. Yes. Ndi malo amene ku Magomero uku kudali estate imene mwini wake wa estate yo adali mzungu otchedwa A.L. Bruce. Okay. Ndi Bruce uyu adadzalemba munthu wina kuti akhale ngati manager wa estate imeneyo. Mukudziwa munthu umatha kulemba munthu akhale ngati manager wa company imene. Ndi Bruce uyu adalemba mzungu wina, mzungu mzake, ndipo mzungu amene dzina lake lidali William Jervis Livingstone. Okay. Ndi vuto limene dalipo lidali lonena kuti William Jervis Livingstone adali mzungu oyipa kwambiri. Okay. Chifukwa nthawi zambiri anthu amene amakagwira ntchito ku estate ya Magomero ya A.L. Bruce anthu ambiri amapangidwapo nkhanza. Okay. Nkhanza zake zidali zonena kuti anthu pena samapatsidwa ndalama akagwira ntchito, ngati angapatsidwa kumene ndalama zochepa, komanso mwina kumenyedwa kumene pamene akugwira ntchito. Okay. Ndi zinthu zonsezi John Chilembwe zinkamupeza kuti komatu zikuchitika ku estate iluku kuli nkhanza zoopsa kumene akutumikira Ambuye. Iye akutumikira Mulungu. Chifukwa chake John Chilembwe kumayambiriro uku nkhani zonena kuti Africa pamene afika paja zimene sankaziganizira. Okay. Komanso padali nkhani zina zona kuti zimene John Chilembwe zidamukwana kwambiri. Chifukwa mu chaka cha 1914 pa dziko lonse lapansi kudali nkhondo imene timachita kuti First World War. 1914. Ndi mmene nkhondo iyi imayamba mu 1914 ma British ankabwera kuno ku Nyasaland ndi kumadzatenga anthu achikuda kuti adzikamenya nawo nkhondo imeneyi. Ndi izizi John Chilembwe sizinkamusangalatsa kwambiri chifukwa ankanena kuti nkhondo iyi ayambana ndi azungu okhaokhawo, nanga chotikamizira ife anthu achikuda kuti tidzikamenya nawo nkhondo imeneyi ndi chani? Chifukwa nkhondo iyi ndi azungu. Andi chodabwitsanso chidali chonena kuti anthu achikuda amati akapita ku nkhondo kuja ambiri amaphedwa. Ndiye akaphedwa chidali chonena kuti chimene chimapangitsa kuti anthu achikuda adziphedwa chidali chonena kuti Angerezi aja pofuna kudziteteza okha kutsogolo kwa asilikali omenya nkhondo amakonda kutsogoza anthu achikuda. Ndiye kuti adani aja adziyamba kupha anthu achikudawa. Komanso tsoka lake lidali lonena kuti anthu achikuda aja amene aphedwa ku asilikali aja makolo awo kapena zibale awo samalandira chipukuta misonzi china chilichonse kuchokera ku boma. Ndimatende mvesese kuti zoti anthu oku achikuda amasogozedwa ku nkhondo mabuku analemba. What is there in history? Okay. And it's recorded. Chifukwa zimene zinapangitsa kuti anthu achikuda ambiri adzifa kumene kuja. Okay. Ndiye izizi John Chilembwe zinkamunyasa kuti vuto chabwino kupita ku nkhondoko tikhozoona kuti iyo ndi ntchito. Okay. Koma kuti ntchito ya usilikali munthu umafuna yona kuti ngati silikali waphedwa at least banja lako limene kuti lipeze chipukuta misonzi. Koma si zimene ma British amapanga zonena kuti anthu asilikali akaphedwa kuno abale awo adzipeza chipukuta misonzi. Nde zamufi 1915 chinachitika njani so umene John Chilembwe adapanga mapulani ndipo kapena kuti pofika mzaka za 1913 ndipo pamene adayamba kuyima kuna kuti ndikukhulupirira kuti pano nthawi yona kuti tichotse tsopano makolala aubusawa za ubusa tizisiye kayapa chifukwa mmene pafika azunguwa akuona kuti afika potizunza
ndi izi adaziyamba muzaka za 1913 pomalemba makalata kuboma la Angerezi kuti mwina asinthe mfundo zina zakayendetsedwe ka dziko lino. Koma pofika mu January mchaka cha 1915 ndi pamene John Chilembwe adanena kuti no, apapa zikuona kuti zokambirana ndi kukhala pansi kumakambitsana sizikutana kuti nthawi imeneyi tinadziwa kuti ngakhale nthawi yeniyeni imene anakwatirira sikudziwika, koma anakwatira atangobwera kumene kuchoka ku America mchaka cha 1900. John Chilembwe adali ndi ana okwana anayi pa nthawi imene amayamba kuphunzira azungu anati ngakhale kuti zolembera zina zimaonetsa kuti anawo adalipo 5, koma ana amene amadziwika bwino kudali MacDonald, Charles, Sylvia, komanso kudali mwana wina amene amati John Chilembwe Junior. Ndi amene ndi ana amene John Chilembwe adali nawo onse amene adakira dzulu, koma pothawa adathawa ndi ana awiri amene ndipo amene amaonetsa kuti mmene ankathawa ana amene adathawa nawo adali MacDonald ndi Charles. Sylvia ndi mzake. Sylvia ndi amene ngati wamkazi ndi amene adasiyidwa. Ndi timafotokoza kunena kuti kodi onse wali moyo anawo. This is 2023 zingathekenso kuti akhale moyo onse ulibe. Yes, kulibe. Koma kuti muzaka mwina kumafikako, koma ndimanena kuti mmene chifukwa cha mavuto onsewa komanso kwambiri chimene chidamuwawa kwambiri John Chilembwe ndi kumwalira kwa mwana wake Emma. Adamwalira mwana wamkazi ndi ameneyu kumwalira kwa mwana ameneyu kudazika una kuti zidamupweteka kwambiri John Chilembwe chifukwa chona kuti adayesetsa kulembera kalata kuboma la azungu kuti amuthandize chifukwa ndalama zimene kapena kuti titere kuti ndalama zimene adabwera nazo John Chilembwe kuchokera ku America nkuti zitatani zitatha. Tikuna kuti wagula malo wapanga izi ndi izi, mwina chinanso chimene tidayiwala sinafotokoze ndingadali nkhani kuti atabwera John Chilembwe adatsegula skulu. Anthu amene amapita skulu zimenezo amene amaphunzitsa zimachokera ndalama za mthumba mwake, ndipo kuchokera mu ndalama zina mabuku amene amba kusindikizidwa imaonetsa kuti John Chilembwe skulu imene adatsegula idali ndi okwana 1000. Komanso akuluakulu amene amafuna kuti timasuku antimati skulu zakwati adalipo kwana 800. So kuti John Chilembwe payeka adakwanitsa kukhala ndi skulu imene imaphunzitsa ophunzira okwana 1800. Ndi timanena kuti pofika 1915 iyi kumwalira kwa mwana wake uku komanso ndi mavuto amene tafotokoza komanso ndi nkhani zokhuza thangata kuti anthu achikuda amakakamizidwa kumakagwira ntchito ma estate ngati ya Magomero. Zimene zizi ndi pamene pofika mwezi wa January kumayambiriro John Chilembwe adapanga plan. Ndipo plan iyi idali mafezi okwana 3. Fezi yoyamba idali yonena kuti gulu loyamba lipite ku Mandala pamene pali lero kumene kuli kuli National Society, kumene kuli office National Archives kumeneko. Kumene kujako ndi kumene kudali ma office a company ya African Lakes Company imene mwachidule ankango yitchula kuti Mandala pa zifukwa zinanso zimene adabweretsa dzina la kuti Mandala chifukwa kudali ainwake a office imeneyo kudali kapena kuti amene amayendetsa company ya African Lakes Company kudali Frederick Moya ndi John Moya. Nde John Moya amakonda kuvala magalasi. Nde tikati magalasi ndi chichewa chobwereke chosokonekera ndi Chingerezi chimenecho, koma tikapititsa kuchichewa timati Mandala. Ndi kumene koko John amakonda kuvala magalasi. Nde anthu amati akapena pakagulitsa minyenga njovu kumeneko amati upita kwa mzungu uja wa Mandala dzina lija nkutani. So kupangidwa malingana ndi chikhalidwe cha munthu uyu. Ndi chikhalidwe cha munthu. Ndiye tapitirizani sopano kuti pamene papa zinaenda motani. Nde office imeneyo ndi imene kumasungidwa mifuti. Kamenanso zida zimene zimagwiritsidwa ntchito ndi company ya African Lakes Company. John Chilembwe plan yake idali yonena kuti apite gulu loyamba lipite ku Mandala. Kumeneko ntchito yawo ndiyoti akapeze mufuti kapena kuti akabe mifuti. Ndipo gulu lachiwiri kapena kuti phase yachiwiri ya plan yake idali yonena kuti anthu apite ku estate ya Magomero kuti kagulu kameneka kakapange attack estate imeneyi, ndipo nkhani yake idali yonena kuti akaphe William Jefferson Livingstone nzungu amene amfotokoza kuti amazunza anthu achikuda uja. Ndipo phase yachitatu ya plan yake
idali yonena kuti gulu lina lochokera ku ntcheu motsogozedwa ndi John Gray kufa ndi anthu ena achoke kumene kuchako apange advance abwere kuno adzalumikizane ndi gulu limene lidachokera ku PIM limene lidakaba mifuti ku Mandala ndi gulu limene makama lidapita kwa pa William Jefferson Livingstone anamupha zidatheka ndipo mama phase atatu onsewa zimaonetsa kuti the most successful plan idali ya ku Magomero chifukwa imeneyi zidatheka ndithu kuti adafika pa Magomero ndipo adapha William Jefferson Livingstone pamodzi ndi mkazi wake ndipo atapha William Jefferson Livingstone adatenga mutu wake ndikuupititsa mchalichi Sunday kuti nkhondo yofuna kulimbana ndi boma la azungu yatani tsopano yayambika ndipo yotitafa William Jefferson Livingstone mu program yambiri pano pa wireless koma ndi Evans Matola ndikucheza ndi Sir John Gunda amene ndi historian ama anachita maphunziro osunga mbiri. Mu program imeneyi tikuona mbiri ya John Chirembwe amene anthu amakumbukira makamaka pa 15 January. Williams ndi mkazi wake mifuti inakathekadi magulu ena ndimanena kuti pa maplani atatu awa imene idatheka bwino inali ya ku Magomero. Okay. Ya ku Mandala chimene idathekera mchifoti adakwanitsa kuba mifutiyo koma pamene pamaonetsa kuti si idatheke bwino mchifunyana kuti anthu ena mwa anthu amene adapita ku Mandala adatani kuti adagwidwa. Ndiye komabe ngakhale mifuti idatengedwa ndikupita nayo ku Magomero idali nkhani yonena kuti John Chirembwe amayembekezera kunena kuti mmene wayamba uprising iyi ikhala ndi support yake idali yonena kuti amaganizira kunena kuti anthu amalawi ambiri kapena manyasalanda ambiri mu nthawi imeneyo munthu uja amuthandiza. ndimatendimvesese kuti okaba mfuti anayenda pachani andowomba mfuti adayenda wapansi fo kuchoka pa chiladzulu pano kudzabwera kuno sipatali chifukwa nthawi imenenso anthu ake adayozolowera kuyenda chani wapansi folo panopo ino zitakha kuti zavuta mukhoza kuyenda wapansi ukafika ku Magomero. Anthu akuntcheu zidavuta chimene chidavutira kuti ndimanena kuti imene adayipanga ija idali plan chifukwa anthu mukamakonzekera nkhondo mumanena kuti tiyenda apa tikafika apa tidze kumanenda uku iyo ndi plan chabe. Zili ndizona kuti mmene mwazipangira zinthu kuti zitheke kapena kuti zisatheke koma vuto dali lonena kuti gulu la kuntcheu motsogozedwa ndi John Gray kufa ndi anthu ena kuti abwere kuno zidasokonekera chifukwa chonena kuti boma la azungu litatulukira kuti John Chirembwe wapanga plan yofuna kuti akabe mifuti komanso afuna kuti akukire boma la azungu nawonso adadzatulutsa kalata yonena kuti John Chirembwe amangidwe ndipo akamangidwa ampitise ku Seychelles kumene atakakhale ngati kundende. Chifukwa chonena kuti ma plan ya John Chirembwe nkhani yonse ndayifotokoza ya ku Mandala ku Magomero adanena kuti ntchito yonseyi ichitike pakati pa masiku apa 23 January komanso pa 24 January 1915. Ndi nawonso azungu mmene amapanga plan yoti afuna amange John Chirembwe antumize ku Seychelles mchoneka kuti apange surprise kapena kuti athane ndi kuti mwina akachipwirikite akakathe zidapezekanso una kuti nawonso adalephera kuti antani kuti amange zimene zidampangitsa kuti John Chirembwe ataona kuti nkhondo ndayiyambayi ikuona kuti imene ichema John Chirembwe adalembera kalata boma la Majeremani. Chimene omvera ndi amenenso akutionera angadziwe nchonena kuti mmene imamayidwa nkhondo ya dziko lonse lapansi yoyamba Majeremani adali mbali ina ma British adali mbali ina ndi plan imene adayipanga John Chirembwe poona kuti ma British ndi amene akwazunza ndi nkhondo yafuna alimbane ma British ndi amafuna support ndi support imene mayiganizira idali nena kuti awalembere kalata ma German amene adali ku Tanzania fonthamene kuti dziko la Tanzania lili pansi pa ma Germans kuti ma German aja amuthandize mu uprising iyi koma zidapezeka kuti ngakhalenso ma German amene sadamuthandize mu uprising. Now izizi zitachitika
pofika pa 23 komanso pa 24 mapulani onse aja akanika imene yatheka ndi ya ku Chiradzulu angopha William Jervis Livingstone. Ndi pamene tsopano kudapezeka kunena kuti kudapangira boma la Azungu nalonso lidana kuti iyambika iyi ndi chani, iyi ndi nkhondo. Ndipo pofuna kuti titane ndi John Chilembwe. Now izizi boma la Azungu chimene idapanga idali nkhani yofuna tsopano kuti ayambe kulimbana ndi John Chilembwe. Ndipo ambiri mwa anthu amene adali otsatira ampingo wa Providence Industrial Mission umene udali mpingo umene John Chilembwe adaukhazikitsa atachoka ku America. Ambiri mwa anthuwa adali okwana 200 ndipo ambiri mwa anthu adalochoka maboma a Chiradzulu komanso Mulanje. Anthu 200 awa tikunena kuti anthu amene adadzipereka kuti nkhondo kuti timenya yolimbana ndi boma la Azungu. Ndipo izo zidachitikadi ndipo boma la Azungu nalonso ngati boma lidakonzekera ndithu pogwiritsa ntchito apolisi awo kale awo kuti tsopano ayambe kulimbana kapena kuti amugwire John Chilembwe. Ndi mu nthawi imene tsopano John Chilembwe ataona kuti nkhani iyi ndiye yachema iyi ndi pamene adadzayamba plani yotani kuti yothawa. Ndi tikafika apa pa nkhani yoti John Chilembwe akuthawa pamenepa pali ma version osiyanasiyana amene akhala okambidwa. Ndipo mbali imodzi ya version imene imakambidwa ndi imene Sewero Malitchula ija imene adayika yonena kuti John Chilembwe pothawa adathawira kuti ku Mozambique. Izi ndi zimene amalawi ambiri amazigwira ndipo zimene amazimva kuti John Chilembwe ataomberedwa mwendo ngakhale musolo mujaso amafotokoza zimenezo kuti yayi adayenda chojinkhama nathawira ku Mozambique kumene zimaonetsa kuti atapita kumene koko adakafera konko. Komabe ngakhale kuli version imeneyo kulinso version ina imene yatuluka imene ikunena kuti John Chilembwe adathawadi koma kuti kumene amakhala ku Mbombwe John Chilembwe adali ndi bulu amene amamugwiritsa ntchito akafuna kupita malo osiyanasiyana. Ndiye version imene imanena kuti John Chilembwe adathawadi ndi bulushu ndipo adalowera ku Phalombe ndi kumapita ku Mozambique. Ndipo atathawira ku Mozambique ko kudapeza kuti John Chilembwe adakapeza njira ndi kukwera sitima yapamadzi ndi kumapita ku America. Moti John Chilembwe adathawira kuti ku America kumene zimaonetsa kuti adamwalira konko. Komanso version ina imene kuti yayi John Chilembwe adathawira ku Mozambique ndipo adamwalira ndi matenda oti wakula ndipo adamwalira mchaka cha 1932. Zonsezi ndi zimene anthu akungonena kamena kuti ndi imene iwowo kafukufuku amene apangira. Koma tsopano latest information imene ikuonetsa kuti imeneyi mutu wake wayamba kuoneka tsopano kuti ikuoneka kuti nkhani ya John Chilembwe idayenda motere ndi imene tsopano tikuifotokoza mukudzera mu program ino. Imene imanena kuti John Chilembwe akuthawa adathawa anthu awiri pamodzi ndi ana ake awiri kusonyeza kuti adalipo ngati anthu 4 koma kuthamanga kwa azibambo adali ngati asilikali. Mukuthawa kwawo adathawa ndi mdzukulu wake amene dzina lake ndi boma la Angerezi lidanena kuti John Chilembwe wina aliyense amene atampeze John Chilembwe adzalandira ndalama zokwana 20 pound. Ndipo ndalama za 20 pound izi ndi zimene zidayikidwa pa tebulo kuti wina aliyense amene angamugwire John Chilembwe amene yoyo ndi amene tsopano atapatsidwe ndalama zimenezi. Ndi 20 pound imene iyi ya 1915 sinali ndalama za masewera. Koma anthu anakhulupirira da azungu kuti apa asadi 20 pound. Ngati lamulo lochokera keza kuti apatsidwe ndalama zakuti ndiye kuti 20 pound kuti aliyense angagwire John Chilembwe apatsidwa. John Chilembwe adali ndi anthu awiri ena mwa anthu amene amayenda nawo amene adali ngati mamembala ampingo wa PIM kudali Daniel Kaduya komanso Benjamin Kaduya. Anthu awa adali pachibale. Ndi Daniel Kaduya komanso Benjamin Kaduya analinso ndi m'bale wawo wina serikali amene dzina
Kaduya. Okay. Now ndikunena kuti anthu awiri awa Benjamin Kaduya komanso Daniel Kaduya anthu amene wawa adali mamembala a mpingo wa PM mwanjira ina adali ma followers a John Chilembwe. Koma anali ndi m'bale wawo amene anali msilikali amene dzina lake nali Garnet Kaduya amene amagwira ntchito kuboma ngati msilikali amene ataona ndalama zimene zidayikidwa pa tebulo chifukwanso mzungu wina otchedwa Mogrigechi wakuno ku Blantyre adawonjezera kunena kuti ndalama zina zoonjezera ziperekedwa kwa munthu amene angamugwire John Chilembwe zokwana 30 pound. Ndiye kuti kuboma uku kuli 20 pound apanso pali 30 pound yonse ngati 50 pound. Ndeti kuti 30 kamena 20 pound ya 1915 sindalama zamasewera. Amalawa amene mukutimvera komanso amene mukutionera pamene tikufuna kupyeda program iyi. Nthawi imeneyo kunali kuti dziko lino lisakutchedwa Malawi ndipo tinalibe ndalama yochedwa kwacha. Ifa akudapo kuti mapaundi amene wandi ati. Nthawi kudalibe makwacha. Fa nthawi imene kudali ndalama ngati paundi amachulanso pena shilling. Yeah, mayina ngati amene amachudwa mu nthawi imeneyo. Ndiye msilikali uyu wamva zimenezi azibale yake akuyenda ndi John Chilembwe zinatha bwanji. Garnet Kaduya ngati msilikali chimene adapanga ndi amene adawapereka azibale yake awo. Okay. Motera kuti Daniel Kaduya komanso Benjamin Kaduya anachita kuphedwa ndi asilikali. Okay. Koma iwo akuti aphedwe amene adakhala ngati wapereka adali m'bale wawo Garnet Kaduya. Okay. Ndipo Garnet Kaduya pamodzi ndi asilikali ena okwana 5 ndipo ena mwa asilikali wa adali ngati Sergeant Hussein komanso kudali asilikali ena amene agwira ntchito adali pasire kuona 6 amene adadzipereka kuti apanga china chilichonse choti John Chilembwe amugwire. Ndiye pafika pa 2 February 1915 Garnet uyu ndi amene adayamba kumasakasaka njira imene John Chilembwe adadzera pamodzi ndi m'bale wake. Ndi koma poopa kuti iyeyo adali yekha adadziwa kuti anthu aja ali pawiri ine ndilipo ndekha ndisawatsate. Ndifaika adangodziwa kuti John Chilembwe wadzera njira iyi. Ndipo iyeyo atabwerera adakakambirana ndi asilikali anzake ngati Sergeant Hussein komanso ndi asilikali ena kuti mmawa wa pa 3 February 1915 akhale akulondola kumene John Chilembwe walowera. Ndipo mawa umene wa pa 3 February 1915 anthu amene wadi adayamba kumulondola kumene kudalowera John Chilembwe. Ndipo akumusaka John Chilembwe msilikali oyambirira adayamba kumuona Morris Chilembwe. Tena kuti mmene John Chilembwe amathawa nkuti adayamba kumuona ndani kodi adamuona John Chilembwe amathawa mzukulu wake. Ndiye mmodzi mwa asilikali aja atamuona Morris ndi amene adaomba mfuti yake ndikumulasa Morris Chilembwe. Ndipo Morris Chilembwe akuti atalasidwa ndi mfuti ija sadafere pompo yayi koma amayesabe kukhala ngati kudzika kamiza kudzikoka athawe. Ndipo zimene zizi ndi zimene zidapangitsa kuti Lance Corporal Kambalame amene adali mmodzi mwa asilikali aja ndi amene adadzaomberanso chipolopolo china chimene chidadzamulasanso Morris Chilembwe. Ndipo izizi ndi zimene zidadzapangitsa kuti Morris Chilembwe adafera pompo ataombedwa ndi zipolopolo zitatu. Okay. Mmene mutsopano kuti watsala ndani kodi John Chilembwe watsala yekha. Ndi adapitiriza kuthawa mmenemo asilikali awa adayamba kumulondola John Chilembwe. Ndipo atamuyandikira John Chilembwe ndipo mmene kudapezeka kunena kuti mmodzi mwa asilikaliwo Sergeant Naluso ameneyo ndi amene adadzaombera chipolopolo choyamba chimene chidamulasanso John Chilembwe. Ndipo atamulasa John Chilembwe chipolopolo chachiwiri ichi chizapangitsa kunena kuti John Chilembwe sadafere pompo koma amapitiriza kuthawa ulendo wake. Ndipo asilikali awa adamutsatirabe kufika kuti msilikali wachiwiri Sergeant Hussein nayenso adadzaombera John Chilembwe chipolopolo chachiwiri. Ndipo John Chilembwe atalasidwa chipolopolo chachiwiri ichi chimene kudapezeka kunena kuti nayenso pompo koma sadafere pompo chifukwa kumapeto kwake
ndi pamene Sergeant Garnet Kaduya tamfotokoza uja amene uja ndi amene adadzalasa chipolowe chomaliza chimene chidadzamupha John Chilembwe. Anamphera kuti amene adamphera ku tikangoloka mtsinje wa Migowi kumeneku ndi ku Phalombe kuti kumbali ina kumulanje mbali ina ku Phalombe tikangoloka mtsinje wa Migowi ndi kumene John Chilembwe adawombedwera. Ndi mmene tafikira kumapeto ndi